Alhamdulillahilladzi 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul alam. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sayyidul jinni wal anam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din, waftah qulubana futuhal arifin min aqaidid din, birahmatika wa karamika wa fadlika ya. Nyang ulôn tuan muliakan banmandum hamba Allah nyang mantong peunoh dan hana peunoh, payah peunoh keuyakinan untuk troh até geutanyoe dalam beutuhan keupada nyang nama Allah dan ibadah, apalagi nyang wajéb, bahkan nyang sunat, nyoe beukareuna Allah, meunan cit amalan syariat, bahkan amalan adat. Meunyoe lam até kareuna peurintah dan larangan daripada Allah, nyan barô na hakikat bak syariat. Meunan lom nyang ulôn tuan muliakan, spesial keupada ureuëng nyang hirau, nyang khadam masjid, hana lôn seubut nama dan pangkat jabatan. Tameulakée bak Allah, beugeubri seuhat wal afiat, seuhat jasmani, rohani, dan ekonomi, supaya bék teupanggil, bék teupeungaruh isi hati dalam hal-hal nyang jeuet beureuloh nyang meunyangkot deungon ibadat. Keumudian daripada nyan, nyang lôn muliakan dan lôn hormati, banmandum aparatur negara, baik dari tingkat desa maupun kota, bahkan sampai kepada Jakarta. Kaum muslimin, para hadirin sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah. Geutanyoe dalam peungakuan diri pribadi ataupun secara organisasi atau jamaah, bahkan dengan secara agama, mengakui ataupun tidak mengakui, geutanyoe ka tameuaku droe teuh iman, ureuëng Islam nyan garéh paleng rayeuk, walaupun na syahadat lom, yaitu tauhid dan makrifat dan lain-lain. Cuman dinoe tapeuriksa droe keudroe teuh ataupun introspeksi diri dalam hal pengakuan, apakah ada perilaku, tingkah laku dalam segenap waktu, hari-hari, siang dan malam, lagée taaku nyan, nyan beugét tasaring keudroe. Rukun iman secara mufassal na abéh tateupeue, meunan cit rukun Islam dan laén-laén. Nyoe tapeubuet seumbahyang, tateupeue wajéb, puasa wajéb, zakeuet wajéb, nyoe lhée peukara nyang amaliyah syar'iyah dan yaitu na meuikat deungon akidah nyang tapeubuet nyan. Kadangkala lé geutanyoe bak buet sunat nyoe meuceupeup-ceupeup, meureubot-reubot, peuleumah lom. Nyan, lagée miseue jih, hana meusti yaitu buleuen Rajab, Syakban, meunan cit buleuen yaitu Muharram dan laén-laén. Le ibadat sunat geutanyoe. Teuma ibadat sunat hana meusti puasa, hana meusti seumayang. Teumasok meurunoe na nyang sunat meurunoe dan na nyang meurunoe sunat. Nyan, masalah buet bunoe hana meusti bunoe tapeugah seumayang, puasa, meuseudeukah dan laén-laén ata nyang sunat. Hana meusti. Ada iktikaf lam masjid sunat. Tabeuet Al-Qur'an bahkan na nyang wajéb. Nyan, na nyang sunat. Dan tata cara metode tarekat beuet Qur'an pakiban nyang meurumpok leubeh daripada 700. Nah, teuma meunyoe beuet Qur'an dan seulaweuet keu Nabi, nyan dua peukara nyan bah beubangai dekat-dekat keudeh. Sapeue tan jeuet deuh, nyang na jeuet, jeuet baca Qur'an bah beukeureutek-keureutok keudeh. Apalagi jeuet deuh ileumèe qari, ileumèe tajwid dan laén-laén. Nyan hana adak hana takasat, teutap na pahala situ. Seulaweuet saboh, baca Qur'an saboh, adak hana takasat, na pahala. Apalagi na jeuet deuh muphom arti, namun pun hana muphom makna. Apalagi muphom yaitu lafaz kalimah, arti dan makna, serta makna asli dan makna majazi, nyoe sampai liwat 700 pahala geulipat ganda lé Allah. Nyan dalam keubaikan. Masalah keumaksiatan, nyoe hana geulipat ganda. Nyan. Karena man jaa bil hasanah, soe nyang peubuet gét meunurot peunilaian agama, kon peunilaian organisasi dan pribadi, peunilaian agama, nyan pahala 10. Wa man jaa sayyi'ah, nyang peubuet brok meulanggar agama, nyan satu perbuatan, satu balasan. Nah. Cuman na lom nyang meulipat ganda bak, yaitu pajoh riba. Nyoe meulipat ganda. Sebab, "Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu riba ad'afan mudha'afah." Nyan huköm riba, huköm pajoh riba umum geutanyoe tateupeue huköm jih hareuem, dan meunyoe ka hareuem desya, nyan ka larangan agama tateupeue. Bandum ureuëng teupeue. Tapi nyang hana teupeue kiban nyang geukheun riba, dan padum boh bagi nyang geukheun riba. Nyan meunyoe ka tateupeue dalam hal nyan ka tameurunoe bunoe, sehingga, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba." Ateueh nama jeunèh sisa daripada riba, bèk rôh. Ya. Teuma kiban riba nasa, kiban riba yad, kiban riba fudul. Nyan hana jeuet deuh. Pakon? Kon han jeuet, sunat jeuet geubri lé Allah Taala han tatem useuha. Teuh useuha, jak meurunoe. Nyan salah saboh useuha geukheun iktisab. Dan ikhtiar ka tapiléh agama Islam. Nyan. Jih ikhtiar, iktisab na tameurunoe ileumèe yaitu ibadat, na tameurunoe ileumèe muamalat, na tameurunoe ileumèe munakahat, na tameurunoe ileumèe jinayat. Nah, nyoe bahaya. Masalah seunusun yaitu aparatur gampông tateupeue. Tatu'oh peugöt, na geuchik, na imum, na waki, na tuha peuet lom. Tapi na tateupeue pakiban beuna bak teungku imum, bak teungku geuchik dan tuha peuet. Nyoe hana peureulèe sagai geutanyoe pangkat jabatan nyan beu geutanyoe. Seubeuna jih tuha peuet nyan peuet boh ileumèe wajéb na dalam yaitu keulompok nyan. Teuh peuet boh ileumèe, ileumèe tauhid beuna. Beujeuet beumuphom. Dan ileumèe fiqah beuna, beujeuet beumuphom. Ileumèe tasawuf beuna, beujeuet beumuphom. Meunan cit ileumèe siasah, ileumèe logika, ileumèe mantek, ileumèe kemasyarakatan ataupun sosiologi. Sama dengan akai beuna. Jadi, kon ureueng tapeusapat peuet droe. Ileumèe nyan na, barô jeuet geuduek peutuha peuet. Meunyoe troh keunan jak peugöt pikeran droe, keunan utak droe pribadi ataupun nyoe han keumah, nyoe hinoe jeuet karu ureueng lom. Tapi meunyoe bandum tameurunoe lagèe nyan, tamuphom arahan agama, tameuhôi tujuan, tameubat peue, han lé karu. Teuma pakon karu, teungku na keuneureng. Tapi tasipak-sipak, tapeugöt keulepek tapak, geulantoe tasôk batu, tagusam geulantoe tasôk silop. Nyang sinan tajungkat babah keu sidroe teupeu. Tapi keudeh na jeuet deuh dum teungku nyan, paki jeuet tateunak ureueng nyan tapeugah lé hana beutôi. Nyoe cit introspeksi diri, soe carông. Nyan, maka jih teuteugah-teugah. Teuma nyoe jinoe dalam nyoe buleuen Rajab. Bèk na salah sang uroe nyoe ka uroe keupeuet. Lhèe, bèk na salah. Nyoe 55 uroe teuk. Nyan ka troh buleuen Ramadhan. Na tapeusiapkan dari jinoe teuntang masalah buleuen Ramadhan nyang wajéb dalam buleuen Ramadhan. Na tatu'oh pilah beda antara rukon dan syarat, sah dan bateue. Sah dan bateue zat puasa, dan sah dan bateue pahala puasa, keunan beda-beda. Nyang tapuasa, tapuasa, tapi pahala hana. Pakon han tatem meurunoe cara beuna pahala nyang tapuasa nyan. Jinoe meunyoe bak puasa, bunoe puasa Ramadhan, puasa, bahkan puasa Rajab, puasa Syakban, sang-sang seolah wajéb-wajéb keudeh. Tapi nyang tateupeue keu puasa sagai. Rukon han taturi, syarat hana taturi, nyoe nyang kheun makrifah. Ata nyang geukheun hakikat makrifah nyoe dalam kitab Masail, nyan tatu'oh beda antara nyoe ngon kon, beutôi dan salah, sah ngon bateue, iman deungon Islam, syahadat ngon tauhid, Allah ngon alam. Jeuet tabeda nyan na mantap lam até teuh, nyan barô geukheun ureueng makrifah. Teuma meunyoe untuk makrifah Allah, tiada manusia yang ada makrifah Allah. Hana. Nyang meunurot pribadi lôn. Nyang meunyoe peureulèe keu alasan, hana jak keudeh. Nyang singoh soe nyang na keuneuk ikot beuet singoh, na beuet hitam singoh daerah Poh Sikureueng. Nyan 2 buleuen sigoe. Jadi, setiap yaitu awal bulan, na beuet hikam hinan bak tanyoe, berarti nyoe buleuen 1, buleuen 3, di awal bulan buleuen 3 dong. Nyan, karena bak awal bulan nyang diikot nyan bak teumpat laén, laén kitab. Nah, meunan cit soe nyang keuneuk ikot yaitu antara masalah beuet tauhid dan yaitu tasawuf, nyoe malam Ahad dan malam Isnin. Poh lagèe nyan cit antara siteungoh sikureueng ngon poh sikureueng ka mulai. Nyang beuet di gampông beuet aju. Nah, teuma nyang keumeuk jak keudeh, nah, jak aju nyoe na watèe. Teuma meunyoe na ka neubeuet di gampông, nyang peureulèe. Miseue neujak jih keudeh, jeuet cit neupeugah bak gurèe ataupun bak ngon halangan donya neujak keudeh. Jadi nyang peureulèe taneuk peugah, beuet ateueh nama beuet, beurangkapat beuet seutôt. Bèk taseutôt nyang bah donya, bah kupèng, bah yaitu keu keutua nyoe, nyan ureueng na hana peuleueh. Aci seutôt bah agama. Nah, nyan ban kaum muslimin dan hadirin dan hadirat. Nah, peunan asoe syeuruga bapak. Aci meurunoe. Beutatu'oh beda limong boh huköm nyan. Sabab limong boh huköm geutanyoe meunyoe cit pih limong usul, lam saboh masalah, rata-rata masalah cit limong boh huköm, teumasok seumayang, puasa, zakeuet, dan laén-laén. Bèk hanya tateupeue hanya wajéb bak buet nyan, Tapi na buet nyan nyang hareuem. Meunan cit nyang tateupeue buet nyan tateupeue cit hareuem, tapi na nyang wajéb. Nya. Nyoe beuteugah-teugah. Nah, lagée cuntoh nyang tateupeue mupat lagée geutanyoe hareuem. Na nyang wajéb mupat. Nah, pat lam kitab. Na tabeuet kitab meurumpok ata nyan. Meunyoe tadeungoe tabah ureuëng, tabet ata nyan. Hantom kudeungoe ka jak peugah kon-kon. Ya, maka oleh karena demikian, nyoe lé geutanyoe, nyoe dalam masa akhé dunia, walaupun ribuan tahun masih dunia ini ada, belum lagi kiamat, walaupun peugah tanda kiamat, kiamat treb that mantong. Nah, treb that mantong. Nah, dua baru kiamat, óh lheueh treun Nabi Isa dan segala macam treuk, hana ureuëng tawaf. Ya. Gadôh Ka'bah dalam malam nyan, tajak singoh bèk na ngon Ka'bah, euncit Ka'bah hana nampak. Óh lheueh nyan gadôh lam dada ureuëng hafal Al-Quran hana lé nyang na meurumpok. Sehingga meugantoe deungon syair-syair, lagu-lagu dan segala macam. Nyan pih treb mantong, nyan ka toe tanda nyan. Nyoe jinoe treb that mantong. Nah, dalam treb that mantong nyan masa geutanyoe untuk berbakti diri kepada hukum Allah. Nah, maka oleh karena demikian, teungoh masa jinoe masa luwah, jak peuseumpet droe. Nah, karena iza tawasa'a, nyoe kaidah usul. Nyan meunyoe ka luwah ka seumpet. Iza tadayaqa, meunyoe ka seumpet nyan tawasa'a. Meunyoe beureugon dalam prang hinoe di Aceh seumpet hana jeuet tamita raseuki, tapi luwah ka bak tajak beuet bak taibadat. Ka luwah keudeh. Hana tateupat, han taturi teungku, ka nyan teungku, han tateupat dayah, balée meuseujid peunoh. Tapi iza tawasa'a, ban ka damé ka luwah, nyoe ka tadayaqa bak agama ka seumpet. Ka gadôh jak lét pangkat jabatan that nyoe, sigohlom nyoe kon nyan kaidah usul. Nah, teuma jinoe dalam masa luwah aci peuseumpet droe. Kiban cara nyang beuet beuna. Teuma keulebihan jih yoh beureugon di geutanyoe inoe di Aceh nyoe, yoh gohlom prang nyan. Bék nang an dayah dan pesantren, sikula agama ka hina, nyan neurasa peue han. Hina tajak sikula MSN, MIN nyan sanawiyah, hina. Apalagi pesantren. Apalagi beuet lam gampông cit. Tapi lheueh nyan, óh ban ka seumpet nyan, lam dayah ka peunoh ureuëng, lam meuseujid peungajian peunoh ureuëng. Nah, hom ka meuroro di meunan. Meunan lheueh nyan, meulasah meuseujid dayah peungeuh ho ureuëng di bak péng. Pakon? Karena langsong deuh. Nyan, tapi adak pih langsong deuh, yaitu keureuja harian cok péng seupôt, keureuja bulanan cok péng watée buleuen, keureuja yaitu meunan cit adat tahunan. Tapi pakon taseumbahyang tapuasa nyan, lheueh taseumbahyang meutumpôk pahala, lheueh tapuasa meutumpôk pahala? Hana. Maka karena hana deuh hana galak. Tapi aci tabalek sigoe teuk. Adak pih takeureuja harian awai jok péng, awai takeureuja. Adak pih takeureuja bulanan, gajian bulanan, awai takeureuja, awai jok péng. Nyoe aci pike. Nyoe ka troh keunan pikeran, cocok deungon agama awai taibadat, singoh watée lheueh maté pih geubangkét sigoe teuk, barô geupeugot, yaitu hisab kira laba peue rugoe. Nyan hana tathai adak han tagrob rhot lam peunjara Allah nyang takheun nuraka. Teuma meunyoe tagrob han, han tatem, tapi rhot lé "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Buet Allah bandum. Nyoe na tabeuet tauhid, hana. Buet droe teuh bandum. Ya, meunyoe iktikeuet Mu'tazilah, Qadariyah nyan buet droe. Leubeh parah lom yaitu nyan Mujassimah, nah, Jahamah, dan lom nyang saboh teuk hana buet geutanyoe, buet Allah Taala bandum. Nyan meunyoe hana tabeuet, hana tauhid. Nyan, di luwa daripada 72 boh peuté nyang paleng parah lom, nyoe meunyoe kon 15, sa 12 boh peuté teuk nyang hak peusufi-sufi droe. Nyoe nyang paleng bahaya. Dalam 12 nyan bunoe nyang paleng parah inan yaitu nyang sufi wujudiyah. Nyoe jeuet neukalon lam kitab. Kiban hinan, la ilaha illallah bak ureuëng nyan tiada wujudku, hanya wujud Allah. Cukup bagaih meukeumat bak tangkurak geutanyoe ureuëng awam. Padahai nyan ata kon. Meunyoe tangkurak geutanyoe awam cukup nyoe. La ilaha illallah, tiada wujudku, hanya wujud Allah. Keu nyoe tu, lôn nyoe hana nyang na Allah. Nyan kiban meunurot ulée geutanyoe. Keu nyoe nyan. Tapi watée lôn peugah, lôn mat bajée. Nyoe lam bajée nyoe kon lôn. Nyoe Allah. Kiban nyang ka tapunyueng bunoe kon. Nyoe kheueh pakon han, yaitu peue keuh jeuet ulama-ulama. Ya, na teupeungaroh, pakon na ulama han teupeungaroh. Nyoe bak geutem tuntot iéleumé akidah. Geutem tuntot, yaitu geupeusapat iéleumé tauhid, fiqah, tasawuf, peusapat lam saboh tuboh lagée geutanyoe. Teuh meusapat bak geutanyoe iéleumé adat. Nyoe jeuet keu adat setiap troh watée seumayang, geutanyoe seumayang nyan adat ataupun seubab. Nyang seubab tapeugah Islam balek beurakat. Adat bunoe watée. Nyang keuna huköm adat. Nyang syariat bunoe peurintah. Nyan peurintah, yaitu deuh buet lahé ata teukui tangah, nyan woe keu syariat ata lahé geukheun. Ata batén bunoe nyang woe keu itikeuet, woe keu iman, yeh niet. Meusapat Tuhan lam saboh detik nyan bandum. Jadi meunyoe han jeuet tapeusapat nyan gadoh tapeupilah-pilah, peusiblah-peusiblah, nyoe keu lagée nyoe keujadian. Ka ureuëng jéh ureuëng syariat, ureuëng jéh hakikat, ureuëng jéh ibadat, padahai sapat nyan mandum barô hakikat. Nyang hakikat asli Allah Taala, mai geutanyoe hakikat adat, hakikat syariat, ya, hakikat makrifat. Nyan nyang geutanyoe sagai, nyan hakikat. Nyang hakikat hakiki droe Allah. Ya, maka jih pakon lôn peugah geutanyoe hana manusia nyang ék jimakrifat Allah. Apabila na yaitu ék jimakrifat Allah, berarti sadum tingkat deungon Allah. Ka reuloh deungon laisa kamitslihi syai'un, ka rusak deungon yaitu wahdaniyah. Kiban cit geutanyoe barô ék tamakrifat adak beurangkapeue? Geupeumakrifat lé Allah mubarô tamakrifat. Geupeuturi droe geuh bak alam, bak makhluk, mubarô lé makhluk ituri nyan Allah. Jadi nyoe bék salah-salah. Ya. Bandum-bandum kana Abu Bakar dan Saidina Ali geukheun araftu Rabbi bi Rabbi. Nyan geuturi Allah deungon sabab Allah geuturi droe deungon kalimat nyang watée ngon Nabi Isa. Anallah, la ilaha illa ana, bék na salah lé lam surat Taha nyang na teuma pokok lam Quran kalon. Keunan cit la ilaha illa ana, inoe kana nyang peugah teupeue lagée nyoe keuh inoe nyang bahaya. Maka geuyue meurunoe bak teungku nyang sareh, raseh, iéleumé keunan geuyue meurunoe. Ya. Nah. Nyan ban kaum muslimin para hadirin sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah, sekedar, nah, singoh soe nyang na ingin, yaitu beuet hikam, hikam Arab, nyan daerah Koh Sikureueng, insya Allah. Nah, cuman dalam hal nyoe, nyoe peunutoh hana. Peunutoh jak meurunoe bak gurée, blah noe lé gurée, blah déh lé gurée. Nyan, sigoe teuk lôn peugah nyang ka hana taikot, ka mada éh ka hana ikot, tapi bék tapeuhina, nyoe nyang wasiet ataupun amanah lôn ataupun peusan lôn. Ya, jadi bék ban ka hana paham geutanyoe tahina nyoe bék. Karena na kalimat wa amma Tuhan tuhen, Tuhan tudén. Ya, meunyoe tapeuhina gob, berarti geutanyoe droe teuhina. Ya, taputang gob, ha, berarti droe teuhina. Ha, nyan mat. Nyan keuh sibagoe keupeuntoh. Ya, nyoe jinoe, lôn lakée banmandum bak gurée-gurée, nyoe tulông deungoe lôn baca nyoe beusah keu khutubah Jumat. Karena beda khutubah Jumat dengan khutubah nyang laén. Meunyoe óh neudeungoe teuk han sép rukon, han sép syarat, peue keu hana mualat dan tertib dan sebagainya, nyoe neutegur pih jeuet teurimong geunaséh bak lôn, neupeurunoe pih jeuet teurimong geunaséh bak lôn, neuulang pih jeuet teurimong geunaséh bak lôn. Oh, hana neutegur, hana neupeurunoe, hana neuulang, neuteupeue ata nyang salah han sah keu Jumat, jeuet cit. Tapi beuna saboh sikap. Nyang neuék ju keunoe salah sidroe di kalangan daripada droeneuh, nak baca ju khutubah Jumat. Berarti nyoe lé geutanyoe jamaah bék karu beuneuteupeue hana beureh lôn baca untuk keu Jumat. Nyan lé ureuëng nyoe baca ju bék eunteuk ban na lagée nyan ka gabuk geutanyoe jamaah. Jadi beumuphom. الحمد لله الذي فاطر السماوات ورافعها وباسط الأرض وواضعها وعالم الأسرار وسامعها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المصور للأجنة في ظلام أرحامها. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي أخبرنا بأن الله تدبير نقضها وأبرامها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الهدى والتقى. أيها الناس، اتقوا الله ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. إنه هو السميع العليم. الله. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله الخالق العلم. وأشهد أن محمدا رسول الله سيد الجن والأنام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الكرام.